В Хакасский национальный краеведческий музей вернулся уникальный экспонат. Это плита окуневской археологической культуры. Артефакт был обнаружен ещё 3 года назад при раскопках старинного могильника на озере Иткуль в Ширинском районе. Позже плиту передали в Национальный музей, а в 2020-м её отправили на реставрацию в Петербург. Изваяние было полностью покрыто известняком. Очисткой и восстановлением почти год занимался один из лучших художников-реставраторов в мире Станислав Шигарец. Уникально само изображение, выбитое на поверхности личина с луновидными подвесками. Это единственная находка, где выбито больше 10 лунных знаков. Ранее на подобных экспонатах встречался только солярный знак. Кстати, возраст песчаной плиты около 4000 лет.